A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yieqv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung oc. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx duqv buangh doic yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Ih hnoi haiz longx hnyouv haic dongh duqv caux mbuo Iu-Mienh buangh doic jiu tong yiem naaiv dienx taaih orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic oc. Maiv gunv zoux gong fai mingh haaix, yaac tov Ziouv caux jienv dongh yiem. Liuz yaac maaih qangx duqv muangx haiz Ging-Sou nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv se mv zeiz ndau wuov hnoi yietc hnoi sienx hnangv, mv baac mbuo maaih lamh hnamv, yaac mbuo maaih mouz deic haih oix hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Weic naaiv, haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv se maaih camv nyungc za'eix dongh bun mbuo haih hoqc hiuv. Maiv gunv mbuo ganh doqc Ging-Sou fai mbuo ganh daux gaux, mbuo ganh ndau wuov taan Ging-Sou, mangc Ging-Sou, aengx caux zoux leiz-baaix caux zuangx mienh hoqc hiuv fai koi mbuo nyei hnyouv muangx dienx taaih, muangx Ging-Sou nyei waac. Naaiv yaac benx yietc nyungc za'eix dongh bun mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv orqc. Weic naaiv doix jienv naaiv norm ziangh hoc hnamv nyei mienh muoz-doic bun mbuo daaih muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih aengx longc jienv nyei bun mbuo hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac. Oix gorngv taux borqv jienv jiex daaih apc-hnoi gorngv nyei taux Yesu nangh daaih nyei jauv. Aengx maaih ziex norm dorngx dongh gorngv maiv gaengh taux, yaac benx longc jienv nyei bun taux meih caux yie, bun mbuo nyei sienx fim caux mbuo sienx nyei jauv maaih lamh hnamv, caux mbuo zoux nyei ndau wuov yietc zungv yiem jiu-baang fai yiem mbuo sienx Ziouv nyei jauv yietc zungv maaih mueix maaih lamh longc weic zuqc maaih Ging-Sou donv jienv, maaih Ging-Sou dengv jienv. Liuz bun mbuo hiuv duqv taux mbuo zoux nyei yietc zungv za'gengh maiv zeiz la'guaih zoux hnangv, mv baac maaih mueix maaih jaax-zinh bun taux mbuo yaac maaih lamh kaux orqc. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih nuqv jienv bun mbuo hiuv duqv taux Yesu nangh daaih nyei jauv se hnangv haaix longc jienv bun taux meih caux yie. Ging-Sou za'gengh muonc nyei njaaux taux mbuo nyei sienx fim. Ih hnoi oix bun mbuo doqc yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 12 mingh taux 34 yiemc oc. Liuz se gorngv mbuo maaih Ging-Sou oc, bun mbuo lomh nzoih koi oc. Yie gorngv donx deix aengx gorngv nzunc oc. Maaih camv dauh caux lorngx gengh buatc nor. Yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 12 wuov yiemc oc. Oix bun mbuo doqc 12 mingh taux 19 wuov deix, mbuo manc-manc aengx gorngv taux. Naaiv mbuo doqc 12 wuov yiemc mingh taux 19. Se gorngv mbuo buatc nor, mbuo lomh nzoih caux jienv doqc yaac duqv nyei oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie mbuo zunh kuv fienx gorngv Giduc daic mingh, mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Wuov nyungc, yiem meih mbuo naaic maaih deix fungc haih gorngv mienh daic mingh mv baac maiv haih nangh daaih. Se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh nor, Giduc daic mv baac Tin-Hungh maiv zeiz bun ninh nangh. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh, yie mbuo zunh nyei kuv fienx maiv maaih gorn, meih mbuo sienx nyei yaac maiv lamh longc. Maiv daan hnangv naaiv, naaiv bun cing yie mbuo zoux jaav zorng-zengx gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor, weic zuqc yie mbuo gorngv Giduc daic mingh, Tin-Hungh yaac bun ninh nangh daaih. Mv baac se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh daaih nor, Tin-Hungh yaac maiv zeiz bun Giduc nangh daaih. Weic zuqc se gorngv daic mingh nyei mienh maiv haih nangh daaih, Tin-Hungh yaac maiv zeiz bun Giduc nangh daaih. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, Meih mbuo sienx nyei se maiv lamh longc. Meih mbuo corc maaih zuiz nyei. Sienx Giduc nyei mienh daic mingh wuov deix zungv zuqc mietc nzengc. Se gorngv mbuo sienx Giduc nyei mienh se weic naaiv seix maaih lamh hnamv hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev nyei maanc mienh dongh gauh oix zuqc korv-lienh jiex se mbuo aqv. Mv baac zien sic Giduc daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, weic zoux daic mingh nyei mienh nangh daaih nyei dauh dauh. Baamh mienh hnangv naaiv nor laaix yietc laanh mienh zuqc daic. Baamh mienh yaac hnangv wuov nor weic yietc laanh mienh duqv nangh daaih. Maanc mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, mienh yaac hnangv wuov nor weic Giduc juangc maengc oix duqv nangh daaih. Mv baac dauh dauh zueih yietv zueih nyeic nyei nangh daaih. Giduc zoux nangh daaih nyei dauh dauh, nqa'haav Giduc aengx daaih wuov zanc, benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv yaac oix nangh daaih. Nqa'haav setv mueiz nyei ziangh hoc ziouc taux aqv. Taux wuov zanc Giduc oix hingh nzengc yietc zungv gunv ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei, ziouc zorqv ninh nyei guoqv jiu bun ninh nyei Die, Tin-Hungh. Weic zuqc Giduc oix zuqc gunv taux Tin-Hungh zorqv yietc zungv win-wangv bun yiem Giduc nyei zaux-ndiev. Nqa'haav laai zuqc mietc nyei win-wangv se daic nyei jauv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv nyei hnamv weic Tin-Hungh nyei en bun taux yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv Yesu nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz bun taux yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Yesu nangh daaih nyei qaqv maaih haaix nyungc eix leiz bun taux yie mbuo dongh sienx kaux meih, dongh fu-sux meih nyei mienh. Weic naaiv tov Singx Lingh tengx yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv yiemc Ging-Sou oc. Ziouv aac, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei hnamv, taux Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv bun yie mbuo maaih benx yie mbuo nyei gorn-ndoqv dongh sienx duqv wuonv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux Yesu daic mingh aengx nangh daaih yiem da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Mbuo duqv gorngv taux zien kuv fienx fai Yesu daic mingh nangh daaih se benx gorn-ndoqv bun mbuo sienx duqv wuonv, yaac bun mbuo duqv njoux. Mbuo yaac aengx duqv gorngv taux zien kuv fienx fai Yesu nangh daaih, naaiv se benx Tin-Hungh nyei njoux en, dongh Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, bun mbuo nyei maengc haih ziangh jienv. Yaac naaiv se weic Ziouv Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo, weic mbuo haih fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux naaiv deix houx-dauh, weic zuqc Yesu nangh daaih bun mbuo nyei deix jauv maaih lamh longc yaac maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Ih hnoi nyei yaac fih hnangv oix gorngv borqv jienv taux Yesu daic mingh aengx nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih caux yie, bun mbuo sienx nyei jauv. Se gorngv mbuo mangc yiem naaiv yiemc Ging-Sou yiem 12 wuov yiemc mingh taux 26 fai 34, oix nzutv zunv se hnangv naaiv. Da'yietv, Yesu nangh daaih se benx gorn-ndoqv bun mbuo zunh nyei doz fai mbuo njaaux nyei jauv, bun mbuo zunh nyei kuv fienx caux mbuo nyei sienx fim naaiv maaih gorn-ndoqv. Ging-Sou hnangv nor gorngv yiem 14 wuov yiemc, se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh, mbuo zunh nyei kuv fienx maiv maaih gorn, mbuo nyei sienx yaac maiv lamh longc. Mbuo mienh nyei waac faan gorngv mbuo zunh nyei kuv fienx. Mv baac Ging-Sou mbuo ganh nyungc waac nor, ninh mbuo faan gorngv zunh doz, fai mbuo njaaux nyei jauv, zunh doz nyei waac yiem Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv, maiv gunv benx zunh kuv fienx fai mbuo njaaux fai mbuo zunh doz nyei jauv, maiv haih benx gorn-ndoqv, maiv haih lamh longc weic zuqc se gorngv Yesu maiv nangh daaih, mbuo baeqc baeqc njaaux, mbuo baeqc baeqc zunh doz hnangv. Naaiv deix jauv njaaux nyei waac caux zunh doz nyei waac maiv lamh longc, maiv maaih hatc maaz haih tengx taux mbuo nyei lingh wuonh, caux mbuo nyei sienx fim yaac maiv maaih gorn-ndoqv. Weic naaiv Yesu nangh daaih nyei qaqv se benx mbuo nyei gorn-ndoqv, benx hnangv zien kuv fienx. Kuv fienx se gorngv taux Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, biopv jienv buo hnoi Yesu aengx nangh daaih. Naaiv se kuv fienx, cingx daaih benx Tin-Hungh nyei qaqv, kuv fienx nyei qaqv. Weic naaiv cingx daaih benx gorn-ndoqv bun mbuo zunh nyei waac fai mbuo njaaux nyei jauv yiem Ging-Sou nyei waac maaih gorn-ndoqv, maaih lamh longc, yaac maaih qaqv, maaih hatc maaz, caux mbuo sienx nyei jauv yaac maaih gorn-ndoqv. Weic haaix diuc? Se gorngv Ziouv Yesu maiv nangh daaih, Ging-Sou gorngv yiem 17 wuov hnangv nor gorngv, se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, mbuo nyei sienx nyei se maiv lamh longc, Meih mbuo corc maaih zuiz nyei. Naaiv hnyouv eix leiz, mbuo nyei sienx fim se gorngv Yesu corc maiv gaengh nangh daaih, mbuo nyei sienx fim maiv lamh longc, maiv haih daaih tengx taux mbuo. Liuz mbuo corc maaih zuiz. Bun cing maaih hnyouv eix leiz bun cing gorngv mbuo nyei zuiz Yesu yaac mv gaengh duqv nzaaux nzengc. Weic zuqc mbuo maaih nyei zuiz, se gorngv Yesu mv daic, Yesu mv nangh daaih, mbuo corc maaih jienv zuiz. Mbuo nyei sienx fim mv haih tengx taux mbuo. Weic mbuo nyei sienx fim haih tengx duqv taux mbuo se weic zuqc Yesu daic mingh aengx nangh daaih maaih hatc maaz hingh jiex daic nyei qaqv. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, liuz sienx Giduc nyei mienh daic mingh wuov deix zungv zuqc mietc nzengc. Se gorngv Yesu maiv nangh daaih, meih caux yie yaac zuqc mietc. Yesu nyei kuv fienx se gorngv taux Yesu daic liuz aengx nangh daaih, cingx daaih bun mbuo maiv zuqc mietc, cingx daaih bun mbuo maaih gorn-ndoqv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, cingx daaih zunh doz nyei waac fai njaaux nyei waac yiem jiu-baang fai yiem ndau wuov sienx Ziouv nyei mienh muoz mbu'ndongx, oix zuqc longc Ging-Sou nyei waac zoux gorn-ndoqv. Weic naaiv yiem jiu-baang njaaux nyei jauv nyungc-nyungc oix zuqc doix jienv Ging-Sou nyei waac, fai haaix dauh zunh doz nyei waac oix zuqc longc Ging-Sou nyei waac zunh, maiv zeiz longc baamh gen nyei jauv zunh. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac hnangv dongh bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo nyei maengc ziangh jienv, bun mbuo duqv maaih lamh hnamv, yaac bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo haih guangc mbuo nyei zuiz, yaac haih njoux mbuo nyei, weic zuqc naaiv se zien kuv fienx. Weic naaiv cingx daaih Yesu daic mingh aengx nangh daaih, ninh maaih eix leiz bun taux meih caux yie gorngv mbuo zunh doz nyei waac, mbuo njaaux nyei jauv caux mbuo sienx nyei jauv maaih gorn-ndoqv. Weic naaiv laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc, bun Ziouv Yesu nangh daaih. Weic naaiv mbuo njaaux Ging-Sou nyei waac, doix jienv Ging-Sou, naaiv se maaih gorn-ndoqv. Da'nyeic mbuo mangc yiem 20 wuov yiemc mingh taux 28. Yesu daic mingh aengx nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih caux yie? Maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo nyei ziangh maengc dongh sienx Ziouv nyei mienh? Yiem 20 wuov yiemc gorngv, Mv baac zien sic, Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, weic zoux daic mingh nyei mienh nangh daaih nyei daauh dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yesu se zoux gorn-ndoqv. Yesu nangh daaih se bun mbuo aengx nangh daaih nqa'haav laai nyei hnoi. Yesu se benx daauh dauh dongh daic mingh nangh daaih liuz maiv zuqc daic, yietc liuz ziangh jienv. Naaiv se Ziouv Yesu benx daauh dauh. Weic naaiv Yesu nangh daaih, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu nangh daaih se weic zoux gorn-ndoqv, weic zoux daauh dauh nyei nyungc zeiv bun mbuo zuangx sienx Ziouv nyei mienh mbuo maaih lamh hnamv gorngv maaih hnoi mbuo aengx oix nangh daaih hnangv Ziouv Yesu nor. Weic Aa^ndam zoux bun mbuo daic hnangv Ging-Sou yiem 21 taux 23 ninh gorngv, Baamh mienh hnangv naaiv nor laaix yietc laanh mienh zuqc daic. Baamh mienh yaac hnangv wuov nor weic yietc laanh mienh duqv nangh daaih. Baamh mienh weic laaix Aa^ndam bun mbuo daic, mv baac Yesu bun mbuo nangh daaih. Weic naaiv da'yietv Yesu nangh daaih ndaangc, taux nqa'haav laai mbuo sienx Ziouv nyei mienh Ging-Sou hnangv nor gorngv. Yiem 23 wuov yiemc Ging-Sou gorngv, Mv baac dauh dauh zueih yietv zueih nyeic nyei nangh daaih. Giduc zoux nangh daaih nyei daauh dauh. Nqa'haav Giduc aengx daaih wuov zanc, benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv yaac oix nangh daaih. Benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv yaac oix nangh daaih. Benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv yaac oix nangh daaih. Haaix dauh se benx ninh nyei mienh? Benx ninh nyei mienh se haaix deix mienh? Se dongh sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh, dongh maaih sienx fim nyei gorn-ndoqv, maaih kuv fienx zoux ninh mbuo nyei gorn-ndoqv, naaiv se benx Tin-Hungh nyei mienh. Dongh ninh mbuo laengz nyiemc Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, se benx Tin-Hungh nyei mienh. Mv deix mienh taux setv mueiz nqa'haav laai Yesu aengx daaih, benx ninh nyei mienh wuov deix oix nangh daaih hnangv Ziouv Yesu nor, weic zuqc Yesu benx dauh dauh dongh daic mingh aengx nangh daaih. Naaiv se benx mbuo nyei gorn-ndoqv, bun mbuo maaih lamh hnamv taux gorngv nqa'haav laai mbuo mouz laanh mienh maiv gunv yiem haaix norm ziangh hoc jiex seix, fai maiv gunv yiem haaix norm deic-bung jiex seix, mv baac taux setv mueiz mbuo mouz laanh mienh dongh sienx ninh nyei mienh wuov deix aengx oix nangh daaih hnangv Ziouv Yesu nor. Naaiv se benx kuv fienx. Weic naaiv Yesu nangh daaih maaih eix leiz bun taux meih caux yie gorngv, mbuo yaac aengx duqv nangh daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, hnangv naaic bun mbuo maaih lamh hnamv zeiz nyei fai? Orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic nyei taux mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc. Maiv gunv naaiv norm ziangh hoc fai naaiv caamx mbuo buangh nyei jauv se hnangv haaix, maiv gunv mbuo nyei nza'hmien buonc buangh nyei naanc zingh, fai buangh nyei kouv naanc, buangh nyei dongh mbuo oix zuqc zoux nyei gong, fai ziex nyungc dongh laanh hoic jienv mbuo nyei ziangh maengc, mv baac bun mbuo maaih lamh hnamv taux setv mueiz gorngv, maaih hnoi mbuo aengx oix duqv nangh daaih. Weic naaiv se gorngv mbuo hnamv nzuonx taux Ging-Sou nyei waac, maaih ziex dorh mienh dongh siouc kouv weic Ziouv Yesu, maaih ziex dauh oix zuqc guangc maengc, mv baac ninh mbuo maaih lamh hnamv gorngv ninh mbuo guangc baamh gen nyei maengc yiem naaiv, mv baac maaih hnoi ninh mbuo aengx oix nangh daaih. Yie jangx zuqc mbuo mienh muoz yiem ndau wuov gongx ciangv nyei deic-bung za'gengh aqc nyei oc. Yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, haiz ziex dauh zoux zingh ginx, camv dauh duqv guangc ziangh maengc yiem naaiv baamh gen, mv baac ninh mbuo duqv ziepc zuoqv nyei liuz nqa'haav laai ninh mbuo aengx oix nangh daaih. Aengx caux dongh mbuo ih zanc fu-sux Tin-Hungh fai ih zanc sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, norm baav deic-bung, norm baav laangz, norm baav jiu-baang za'gengh zuqc ging-borqc hoic kouv nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo maaih lamh hnamv gorngv maaih hnoi mbuo aengx oix duqv nangh daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv, mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Maiv gunv mbuo zuqc baamh gen hungh jaa ging-borqc fai maiv gunv mbuo zuqc buangh zeqc naanc, mbuo buangh nyei jauv, baengc nyei jauv, hoic mbuo nyei ziangh maengc, hoic mbuo nyei sienx fim. Baamh gen nyei jauv baeng zuqc mbuo nyei ziangh maengc, baeng zuqc mbuo nyei sienx fim fai bun mbuo maiv dungx la'kuqv Yesu daic mingh aengx nangh daaih benx dauh dauh dongh nangh daaih, weic bun meih caux yie dongh sienx ninh nyei mienh, mbuo aengx oix duqv nangh daaih taux Yesu aengx daaih nyei hnoi. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo maaih hnyouv qaqv dongh mbuo buangh nyei ziangh hoc naaiv, bun meih caux yie maaih lamh hnamv taux oix duqv nyei, se oix nangh daaih yietc liuz maiv zuqc daic nyei ziangh maengc. Naaiv se benx dongh mbuo maaih lamh kaux nyei dorngx. Da'faam norm hoc-dauh, Yesu daic mingh aengx nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih caux yie? Ging-Sou yiem 29 mingh taux 34, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc, Se gorngv mienh daic mingh maiv haih nangh daaih, mienh jiex wuom nyei leiz weic div daic mingh nyei mienh maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv daic mingh mv baac za'gengh maiv haih nangh daaih nor, mienh weic haaix diuc jiex wuom nyei leiz div daic mingh nyei mienh? Gorx-youz aac, yie hnoi-hnoi dorngx daic mi'aqv. Naaiv se Baulo sai-diex ninh njaaux ninh gorngv nyei jauv. Weic naaiv se gorngv Yesu daic mingh maiv nangh daaih nor, yiem jiu-baang zoux nyei yietc zungv lengc jeiv gorngv taux jiex wuom nyei leiz nyei jauv maiv maaih eix leiz. Weic naaiv jiex wuom nyei leiz div daic mingh aengx nangh daaih nyei eix leiz se doix jienv Ging-Sou njaaux taux Yesu daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv, njaaux taux mbuo baamh mienh zuiz-mienh dongh yiem zuiz nyei buoz-ndiev zuqc Saadaan gunv, dorngx daic weic Aa^ndam Ewaa zuqc daic, zuqc zuiz gunv jienv mbuo nyei ziangh maengc. Liuz mbuo leih go Tin-Hungh daic mingh yiem zuiz nyei buoz-ndiev mi'aqv wuov, aengx sienx kaux Ziouv Yesu jiex wuom nyei leiz bun yietc norm fangx zeiv bun mbuo maaih lamh hnamv maaih lamh kaux gorngv taux mbuo zuiz-mienh daic liuz aengx nangh daaih, aengx maaih yietc liuz nyei ziangh maengc aengx nangh daaih ziangh jienv yiem Ziouv Yesu wuov. Weic naaiv da'faam norm dorngx oix bun mbuo hnamv taux se longc jienv nyei benx gorn-ndoqv bun taux jiu-baang zoux nyei jauv. Baulo sai-diex ninh gorngv, weic naaiv zoux bun mbuo jiex wuom nyei leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen oc, mouz laanh mienh dongh sienx Yesu liuz jiex wuom nyei leiz zeiz nyei saah? Weic naaiv bun mbuo yiem jiu-baang zoux nyei yietc zungv, haaix dauh goiv hnyouv nzuonx sienx Yesu liuz dorh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, ninh maaih mueix, ninh maaih eix leiz, weic zuqc nuqv jienv taux Yesu daic mingh aengx nangh daaih, nuqv jienv taux mbuo nyei ziangh maengc, mbuo daic mingh yiem zuiz, mbuo aengx nangh daaih ziangh jienv, maaih yietc liuz nyei ziangh maengc ziangh jienv. Weic naaiv bun mbuo maaih gorn-ndoqv, bun jiu-baang zoux nyei yietc zungv maaih gorn-ndoqv. Yiem mbuo jiex wuom nyei leiz maaih gorn-ndoqv, yaac maaih eix leiz taux meih caux yie. Weic naaiv cingx daaih Tin-Hungh bun Yesu aengx nangh daaih. Weic naaiv jiu-baang cingx daaih mouz laanh mienh norm-norm jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung yiem naaiv lungh ndiev, dongh sienx mbuo nyei Ziouv Yesu, cingx daaih maaih jiex wuom nyei leiz. Liuz yaac benx longc jienv haic dongh Ziouv Yesu hatc nyei waac, cuotv mingh zunh kuv fienx yiem Matv^taai Sou 28 zaang. Yesu gorngv, mbuo sai-gorx mbuo oix zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx dorh mienh sienx kaux Tin-Hungh liuz hnangv haaix nor tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Weic naaiv jiex wuom nyei leiz cingx daaih benx ndau wuov jiu-baang zoux nyei jauv dongh hietv jienv longc jienv dongh Yesu hatc nyei waac. Weic haaix diuc? Weic zuqc naaiv maaih eix leiz nuqv taux mbuo oix nangh daaih nyei jauv, aengx nuqv taux Yesu nangh daaih bun taux mbuo ninh maaih eix leiz, bun jiu-baang zoux nyei yietc zungv jauv ziouc maaih gorn-ndoqv. Weic naaiv cingx daaih mbuo zuqc hietv hnyouv, oix zuqc jiex wuom nyei leiz, zeiz nyei fai? Haaix dauh sienx Yesu liuz, maaih ziangh hoc haih dorh ninh bieqc hnyouv taux kuv fienx, zien sienx fim liuz, mbuo tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Weic naaiv dauh dauh mienh cingx daaih sienx Yesu nyei mienh oix zuqc jiex wuom nyei leiz, benx bou-tong dongh mbuo nuqv jienv taux mbuo nyei sienx fim, gorngv mbuo duqv daic mingh aengx nangh daaih. Baulo sai-diex cingx daaih gorngv hnangv naaiv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, Gorx-youz aac, yie hnoi-hnoi dorngx daic mi'aqv. Yie hnoi-hnoi dorngx daic mi'aqv. Weic naaiv mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen weic zuiz fai weic Aa^ndam Ewaa mbuo nyei ziangh maengc dorngx daic liuz, hnoi-hnoi dorngx daic weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo ziangh jienv nyei naaiv se weic Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv Yesu nangh daaih cingx daaih donv mbuo nyei hnyouv, donv mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnoi-hnoi oix zuqc dorngx daic, oix zuqc daic yiem naaiv baamh gen, mv baac maaih ziangh maengc yiem Tin-Hungh. Yiem 33 taux 34 Ging-Sou gorngv, Maiv dungx bun mienh nduov. Kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic mi'aqv. Meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv dungx aengx baamz zuiz. Yiem meih mbuo naaic maaih deix zungv hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor gorngv weic bun meih mbuo zuqc nyaiv. Baulo sai-diex nuqv jienv gorngv taux sienx Ziouv nyei yiem naaiv Ko^lin^to Zingh jiu-baang maaih ziex dauh bieqc hnyouv taux kuv fienx, sienx kaux Ziouv Yesu, mv baac maaih ziex dauh maiv goiv hnyouv guangc zuiz, maaih ziex dauh caux zoux hienx auv hienx nqox nyei jauv yiem naaiv jiu-baang. Sienx liuz mv baac hnoi-hnoi caux maiv gaengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Maiv gunv ninh mbuo bieqc hnyouv fai ninh mbuo zipv liuz kuv fienx, mv baac naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo dauh baav ndorpc mingh leih go Tin-Hungh. Weic naaiv Yesu cingx daaih bun Baulo sai-diex kuinx jiu-baang doic. Ninh ziouc gorngv, Maiv dungx bun mienh nduov meih. Maiv dungx bun mienh nduov meih weic zuqc meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Mbuo sienx liuz nyei ziangh maengc, mbuo nyei maengc, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu liuz, mbuo oix zuqc gan longx Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx se gorngv mbuo yangh leih go Tin-Hungh. Maiv dungx aengx baamz zuiz yiem mbuo nyei ziangh maengc jienv mingh. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc yiem Da'yietv Ko^lin^to naaiv buonv sou yaac maaih norm dorngx lengc jeiv nuqv jienv gorngv taux hienx auv hienx nqox nyei jauv. Cingx daaih nuqv taux maaih dauh baav bieqc hnyouv kuv fienx sienx kaux Ziouv Yesu liuz leih go Tin-Hungh. Cingx daaih oix zuqc hnoi jiex hnoi oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, se benx hnangv jangx mbuo ndau wuov สาย tiux go nyei, สาย tiux yietc mingh go nyei dorngx. Cingx daaih oix zuqc longc ziangh maengc hnoi jiex hnoi samx mangc mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, hnangv Yesu nuqv jienv donv mbuo nyei ziangh maengc. Baulo sai-diex ninh yaac fih hnangv nyei kuinx jiu-baang mienh muoz. Hnoi jiex hnoi ninh hiuv duqv gorngv dongh jiu-baang zoux nyei jauv maaih lamh longc, maaih gorn-ndoqv, weic zuqc Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz fai yiem mbuo nza'hmien buonc dongh mbuo zoux nyei jauv maaih gorn-ndoqv nuqv jienv taux Yesu aengx nangh daaih nyei fai? Nuqv jienv taux mbuo nyei ziangh maengc aengx oix nangh daaih nyei fai? Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Maiv gunv mbuo nyei sienx fim caux mbuo njaaux nyei jauv, caux mbuo hoqc hiuv nyei jauv yiem Ging-Sou nyei waac se benx mbuo nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv Yesu nangh daaih cingx daaih bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo hiuv duqv gorngv taux nqa'haav laai mbuo aengx oix caux jienv ninh nangh daaih. Weic naaiv dongh ih hnoi mbuo zoux nyei jauv, ih hnoi mbuo oix zuqc funx gorngv mbuo hnoi-hnoi dorngx daic mi'aqv. Mbuo hnoi-hnoi oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, yaac maiv zaih jiex ndaangc dongh mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, taux setv mueiz Yesu oix daaih zipv mbuo mouz laanh mienh, liuz mbuo yaac aengx oix nangh daaih caux ninh dongh yiem. Yesu daic mingh bun mbuo maaih gorn-ndoqv, bun mbuo sienx duqv wuonv. Yesu daic mingh aengx nangh daaih bun mbuo zunh nyei waac njaaux nyei jauv maaih gorn-ndoqv, bun mbuo hiuv duqv nqa'haav laai mbuo aengx oix nangh daaih, yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo zoux nyei gong yiem jiu-baang Maiv gunv njaaux Ging-Sou fai dorh leiz-baaix fai dorh mienh jiex wuom nyei leiz maaih gorn-ndoqv, weic zuqc naaiv se benx maaih lamh longc nyei dorngx. Cingx daaih bun mbuo maiv namx hnyouv zoux naaiv deix jauv. Daaux nzuonx mbuo aengx zoux longx jienv mingh, aengx cui bun ninh hiaangx jienv faaux. Tov Tin-Hungh tipv qaqv bun dauh dauh haih mengh baeqc hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac za'gengh zoux mbuo nyei gorn-ndoqv bun mbuo zoux nyei jauv maaih lamh longc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv weic meih hnamv yie mbuo, bun Yesu nangh daaih weic bun yie mbuo maaih lamh hnamv, benx yie mbuo nyei gorn-ndoqv, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo njaaux nyei jauv, yie mbuo zunh nyei kuv fienx, Ging-Sou nyei waac caux mbuo nyei sienx fim ziouc maaih gorn-ndoqv yaac maaih benx gorn sienx duqv wuonv, yaac bun yie mbuo hiuv duqv taux yie mbuo setv mueiz yie mbuo aengx hnangv Yesu nor nangh daaih. Liuz bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yiem jiu-baang nyei gong, maiv gunv tengx mienh jiex wuom nyei leiz, njaaux Ging-Sou fai zoux leiz-baaix yietc zungv naaiv se maaih lamh longc, weic zuqc naaiv deix yietc zungv biux mengh taux Yesu ziangh jienv. Yie mbuo cingx daaih ceng yaac zaangc meih dongh ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Weic naaiv ih hnoi nyei ziangh hoc oc, se nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo haih jiu tong doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih duqv nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Maaih, maaih Yesu, maengc maaih lamh kaux, kungx maaih youh nzauh camv, weic zuiz-mienh haih baamh gen. Zuiz nyei gong-zingh se zuqc daic, zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Yesu bun siang-maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Maaih, maaih Yesu, maengc maaih lamh hnamv, kungx lorz hnamv dorngx-dorngx, Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorngv. Kungx Yesu bun maaih lamh hnamv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095-685-4776. 095-685-4776。